Albi nostrorum sermonum, candide iudex, quid nunc te dicam facere in regione Pedana? Scribere quod Cassii Parmensis opuscula vincat, an tacitum silvas interreptare Salubris, curantem quidquid dignum sapiente bonoque est? Non tu corpus eras sine pectore, di tibi formam, di tibi divitias dederunt artemque fruendi. Quid moveat dulci nutricula maius alumno, qui sapere et fari possit quae sentiat, et cui gratia famaque valetudo contingat ab undi, et mundus victus non deficiente crumina? Inter spem curamque timores inter et iras, omnem crede diem tibi diluxisse supremum, grata superveniet quae non spirabitur hora. Me pingue nitidum bene curata cute visis, cum ridere voles, Epicuri de grege porcum. Urbis amatorem Fuscum salvere iubemus, ruris amatores. Hac in re scilicet una multum dissimiles, ad cetera paene gemelli fraternis animis, quidquid negat alter et alter, adnuimus pariter. Vetuli notique columbi, tu nidum servas, ego laudo ruris amoeni rivos et musco circumlita saxa nemusque. Quid quaeris vevoet regno simul ista reliqui, quae vos ad caelum fertis rumore secundo? Utque sacerdotis fugitivus Liber recuso, pane Egeo iam Melitis potiore placentis. Vivere naturae si convenienter oportet, ponendaeque domo quaerenda stare a primum, novistine locum potiorem rure beato? Est ubi plus tepeant hiemes, ubi gratior aura leniat et rabiem canis et momenta leonis, cum semel accepit solem furibundus acutum. Est ubi divellat somnos minus invida cura, deterius Libycis olet aut nitet herba lapillis. Purior in vicis aqua tendit rumpere plumbum, quam quae per pronum trepidat cum murmure rivum. Nempe inter varias nutritur silva columnas, laudaturque domus, longos quae prospicit agros. Natura expellis furca, tamen usque recurret et mala perrumpet furtim fastidia victrix. Non qui Sidonio contendere callidus ostro nescit aquinnathem potentia vellere fucum, certius accipiet damnum, propiusque medullis, quam qui non poterit vero distinguere falsum. Quem res plus nimio dilectavere secundae mutatae quatient. Si quid mirabere pones invitus, fuge magna, licet sub paupere tecto regis et regum vita praecurrere amicos. Cervus equum pugna melior communibus herbis pellebat, donec minor in certamine longo imploravit opes hominis frenumque recepit. Sed postquam victor violens discessit ab hoste, non equitem dorso, non frenum depulit ore. Sic qui pauperiem veritus potiore metallis libertate caret, dominum vehet improbus atque serviet aeternum, quia parvo nesciet uti. Cui non conveniet sua res, ut calceus olim, si pede maior erit, subvertet, si minor, uret. Laetus sorte tua vive sapienter, Aristi, nec me dimittes incastigatum, ubi plura cogere quam satis est ac non cessare videbor. Imperat aut servit collecta pecunia cuique. Tortum digna sequi potius quam ducere funem. Haec tibi dictabam post fanum putrevacunae, excepto quod non simul esses cetera laetus.